Ia, i le agaga faafetai i lenei aso, matou viia le alofa o le Alii ua maua lenei laolao matagofie tatou feiloai ai foi ona o tulaga lava o meaalofa, lea e le i uma meaalofa o le Kerisimasi. Ia, ae i le tatou lava galuega o le tatou galulue aua le atunuu, ia aemaise foi o le tatou mulimulitai pea o Tulafono o lo o faatulafono ai a tatou galuega, aemaise o le tatou lagolago i le atinaeina o le tatou atunuu. Lau Afioga Leatinuu, lau Afioga i le Minisita o le tatou MPE, ia, na oo foi ananafi ua tatou faasoa foi i le tulaga o dividends, ia, e moni lava lau Afioga, pei lava o lea e moni lava e le i uma atu, ia pei e tau mama laitiiti si a matou, pei e toatasi lava le matou SOE lea e faafitauli ona o le EPC. Ae le natia foi lava le silasila atu a lau Afioga i tulaga pagatia o lo o feagai ma le tatou Faalapotopotoga, ia ona o le tulaga foi o afioga lea ua oo mai i le taimi lenei ua tai 10 tausaga, ia o lea foi la ua faataatia atu le tatou plan i mea uma. Ia, a o lau tilotilo atu i le lisi lea na aumai i dividends a le sector lenei o le transport ma le infrastructure, ia o lea ou te iloa o le a faasolo atu lava e amata atu i le tatou Samoa Airport Authority. Ia, faapena foi latou uma. Ia, e molimoli atu nai a matou seleni e pei ona poloaiina e lau Afioga ma le tatou Tulafono, ia e fesoasoani i le atinaeina o le tatou atunuu, aemaise lea ua tulalata i le tatou Tala o le Tupe. Ia, e fai ai lou leo faatauvaa foi lava e fai ma fofoga taumolimoli o le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti Faafoe, ia o le Afioga foi i le Alii Pule ma mamalu foi o le Pulega o le Malae Vaalele. Ia, e matou te tuuina atu ai se seleni foi ia, ia po o le alofa ma le agalelei o le Atua, ou te le iloa po o fea le tatou tupe. Ia, fai ma sao o lenei Pulega, fai ma sao foi o le Pulega i le, ia, aua foi le faamoemoe o le tatou Malo. Ia, faamalulu atu foi i lau Afioga, i lau Afioga, ia, o le foai e le Atua ua ala ai ona maua lea seleni, aemaise ai foi ia le galuega fitaituga i ai le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Alii Pule ma le Pulega. Ia, ua matuai tele lava o si mea sia alii. E ua kuata miliona le. E ui lava ina tele mai tala i tou malae vaalele, ae faafetai tele lava i la outou galuega fita, o lea ua maua ai sia seleni. Faafetai atu foi i lau Afioga i le Taitaifono, le Alii Pule ma le Pulega, ia, mo le galulue. Faafetai lava, ia faamanuia le Atua i galuega o lo o feagai ai ma tiute. Faafetai i lau Afioga. E momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita, ia afio foi lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti Faafoe a le Malae Vaalele, Pulega a le Malae Vaalele, afio foi le Afioga i le Alii Pule, ia aemaise le mamalu o le aufaigaluega a le Malae Vaalele. Ia e momoli ai, avea ai au faigasu o le tatou Malo, momoli atu ai le faafetai tele i le tou tupe faasili foi ua momoli mai pe $2.4 miliona, ia e fesoasoani foi i galuega a le tatou Malo. Ia e talitonu o le agaga lava ia, ia o le auaunaga a le malae vaalele ina ia mafai ona faatino i le auala e tatau ona faatino ai, ia ia aua ne i i ai se afaina o le tatou auaunaga. Ia a i ai foi se tatou tupe faasili, ia faafetai mo le agaga foai foi, ia aemaise foi le tausia o tatou Tulafono na i ai aua le aumaiga o tupe faasili pe a uma ona fai tala o le tupe, ia na tou te silafia pe 35%, ou te iloa o lea ua oaoai mai, ia ae momoli tele atu lava le faafetai tele. Ia o le fai o le galuega faatino a le malae vaalele, ia aemaise foi le aufaigaluega, ia a o le galuega faatino a le Ofisa o Tupe, ia aua lenei foai, lea foi ua latalata le tatou Tala o le Tupe, ia o lea e faatalanoaina nei ia Me ma Iuni. Ia lenei itula, ia alofa le Atua e foai le malosi i lau Afioga i le Minisita, faapea foi le Afioga i le Taitaifono o le Komiti Faafoe, ia aemaise lau Afioga i le Alii Pule, ia ma le mamalu o le aufaigaluega. Ia faafetai tele lava mo lenei afiafi, ia manuia lava, fesoasoani le Atua i galuega foi faatino. Faafetai. Malo.